Konat longlong ana? Nangkopailo? Kopi oklo lake? La kopi ok pu tong ne pu laphan? Labang ke Nuhong lo. Nutun ti. Nuhong ali, nutun lo. Oh, nutun dak lake ho. Nangli nutun, nutun. Kelong, nangli Jamborong lo kelong to ma? Dolang, jonni dolang, dah labang paklang lo. Ne si kelong lo. Pini arjulong, Amreng ok doji pu alam arjulong, lasi pini chetong ponlo. Pini ok le ingdeng mekthe pusita pini isi arong aji, lapulo jo, lapen ha itum sar sar ni pen ta Karbi okpu ke over, alun ta arjulong bomlo, bang okpu rong si jirpo jirpi ta chetong ko alun ta arjulong bomlo, si pini rekhon tame dak ke isi arong aji asonsi nelitum ke nangchipidunlo, si dak bang ok kelong ta ning arong chipidunlo. Lapen dak pini ok kekru along jasemet kachepaduk kejapon latum aphan tame chorolo. Lason isi rat aphan kepangrum thek, isi arong aje chipi thek lapu nelitum rong berong thakthak kali, longri kaprek kaprek na doji, ke dak si chetongpo chingkipo dak si nelitum. Lason helo ke ante isi hamphang along ilitum kachechini lapen kachinghon thek isi dak ta isi achatai lo. Lasi ok kekru pusitame dak ke ok than pangjirloji dak pu kali mati di, isi hiru pen si kekru lasi lake isi ok than pangjirloji dak ho lapen kachikokji pu ason kali, lasi isi rakhi choni pu, bang isi ok than tabir pongji pongdeng ani kali. Lason lo bang. Oh, jile manang ka. Ningkan isi pen ephong phong lapuson ok kekru pen ke thang, thang abeji pu si mata. Lasi pini lahelo pini dak nangchetong pon abang ke isi arong aje nangchipidunji aphan nangchetong ponlo. Nangli kopi a-message pi? Ateng ke pavirdet nangji pu abang ke klem nangne lang bon non amat ke, non amat ke lapu-an angdeng ke kalilang. Puvoiphit seta ilitum aphan bang pirthe me lang thengpi thengphrang gotek goso kachini atum di, environment kachini atum abang thanlo. Lahai current pen kapangsip tangho, battery pen kapangsip tangho, lapen halahai kaprek kaprek adovai pen ok kiri abang ke hala abang ke kiri meme. Hala kiri lason current pen kapangsip pen kipsi atum ta dopiklo. Arjulong, arjulong olo lapen la kaprek kaprek adovai chemical pen ok kiri abang ke lake ok pitsulut pitsulut lapen hala kelongle ok anta lake puthi alo lake. Anut thu ta kehum lason dodo mati di. Si halahai abang pavir nangpo. Te puvoiphit seta lapuson hiru pen kekru abang ke lake non amat ke neli matha ateng ke helopik an ke kalilang. Lasi mo pini pen apotsi ta chingki ponlo, chethan pon bom belas ta non amat abang ke ningkan isi pen ephong abang ke lason kadokave rat det chingrum pen lason ok kepru dak ilitum Khamphang along kethe keding atum pen kechenglok, dak rong arat, rongbe rongthak pen chenglok ha, longri kaprek kaprek pen dak itum chingrumpo, chingkipo, chethanpo, arong aje chipipo, lake si mesen pusi neli matha. Laso lo ok long neli ho, ladak achar pensi. Theklong lok sa kejun ahut. Amatsi neli nangkak pep pep lo. Amat dok long chup lo. Aphi pon ijot ha. Aphi pon ijot ha. Amat. Ole la ok nang pon ijot. Nang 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 nang. Ne si kelong lo.